¡Miren! ¡Es un mono! Los monos hacen así. Adiós, amigo mono. ¡Wow! A mí me encanta la selva. ¿Y a ustedes? ¡Hola, chicos! ¡Miren ese león! ¿Saben cómo hacen los leones? ¡Hacen! ¡Perfecto! ¿Ustedes ven lo que está ahí? Es un cocodrilo. Los cocodrilos hacen crash, crash, crash. Ahora, ¿cómo hacen los cocodrilos? Hacen crash, crash. ¡Muy bien! Adiós, amigo cocodrilo. ¡Sí! ¿Quieren ver algo aún más impresionante? ¡Wow! ¡Un elefante! ¡Mírenlo ahí! Los elefantes